Hallodde un schee, dass ihr widder do seid zu Minecraft Life in the Woods. Mir san immer noch beschäftigt damit, dass mer unser Bahn do machen. Wo san mer denn? Wo san mer? Un aus irgendeinem Grund is des jetzt übelst krass. Ich weiß net warum, seit wann is des so? Seit wann is die Dinger, san die so krass? Weiß ich gar net. Grad Blitz eingeschlagen oder was? Was is los mit dir? Halt das. Na, jetzt aber, ha? Ich überleg grad, wie kann ma do Ich wär dafür, dass ma so en Tunnel unter das Wasser machen. Aber den macht ma dann schon von da vorn weg, gell? Alter, is des laut. So gleich ins Knie schießen. Den macht ma dann schon von do aus irgendwo. Ich hoff, dass ich des machen kann. Ohne dass ich do So. Muss ma mindestens so weit, dass ma do net en Sand im Gesicht haben. So. Machen ma do mal kurz zu. Wo is Sandstein? Do is Sandstein. Sandstein. Langt des? I don't know. I don't know. I hope. So, des sehn ma jetzt, glaab, des langt. Schauen ma mal, ob ma do durchkommen, ohne dass do Sand runnerfällt. Dü, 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 dü. Des is so schee, einfach die Musik, auch wenn's net zu Minecraft gehört. Ich hoff mal net, dass ma jetzt direkt unterm ganzen See durchbuddeln. Des war jetzt schon, Alter, des is, ich denk's mir jetzt mal. Kann do was sei? Jetzt zu tief an. Schaut nämlich sehr stark danach aus. Ah, jetzt. Schau mal, wie weit haben ma denn do drunter? Ach, des geht schon. Ah, des passt perfekt. Des passt schon. Machen ma do jetzt erstmal so. Bissel, hallo? Was is los? Ach, weil do des Wasser auch noch is. So. Schwimmen mer nochmal eini. Haben wir jetzt natürlich schon wieder Schadn kriegen. Hä? Ah, den mal kurz ein Eisdeck, aber. So. Das is natürlich nur so lang. Mal das mal richtig mit Glas bauen. So, natürlich da runter, gell? Zwei da runter is das. Raus hier aus dem Wasser. Komm schon. Geht doch. So. Oh, hey. Haben wir jetzt endlich Ruhe? Oh, wieder immer noch nicht. Das is ja nervig. Dass man noch die ganze Erde da wieder, die ganze, what the fuck? Die ganze Sand da wieder auf wieder. Huch. Haben wir den da? Höhle, interessant. Machen wir mal zu da. Blauschiefer. Ja, genau, mach en Weg zu. Was is denn heit los, ha? So, da is zubaut. Das lassen wir dabei. Das müssen wir sowieso dann mit Glas machen. Glas können wir jetzt grad nicht machen. So, schauen wir mal. Ja, mal kurz Licht machen für euch. So, die Frage is jetzt natürlich, wie, oh. Jetzt muss ich natürlich mal kurz so, wie war jetzt das? Nee. Nee, das war's. F3 war's. Hey. Oder haben sie da nichts gesetzt? Das macht natürlich gleich noch. Da bei 57. Ja, da müssen wir das ganze Eck da noch hinter. 57 und da haben wir bei. Oh, da haben wir. 12 weiter oben. 12 weiter oben. Wo is jetzt das Wasser? Hä? Do, oder? Ah, wart mal. Kann sei, dass ma do das finden. Oh. Wow. Das hätt ich jetzt net denkt. Okay, das is auf alle Fälle nur Höhle. Ah, das is so viel weiter do. Also do san ma. Das is der Weg. Schau ma, ob's do von irgendwo weiter obi ganget. Das logisch Ende macht. Wird aber net passieren. Also wenn ma do irgendwo außer müssen. Is so viel weiter obi. Na, do san ma. Do san ma dann aa schon wieder zu weit weg, oder? Kann das sei? Oder? Ah, immer mit der Kart, hey. Ja, das is dann schon wieder viel zu weit runter, oder? Ja, dann müssen ma weiter auf. Weiter hinauf. Da, da, da. Oh, sehr cool, wenn's so ein Ding, muss ma direkt schauen, vielleicht gibt's irgend so ein Mod oder so, da wo du einen größeren Radius mit die Gleise, also mit die Kurven machen kannst. Weil das war natürlich schon geil. Und dann kannst du halt voll die geile Bahnstreck bauen. Müssen ma mal schauen. Vielleicht weiß irgendjemand und kann's ma eineposten. Aber bis das kommt, die Folge, hab ich, glaub ich, schon wieder selber geschaut und tausendmal das aufgenommen. Also wir müssen auf alle Fälle hinauf jetzt. Ach, ich muss ja. Aber das müssen wir trotzdem machen. So. So. Dann gehen wir wieder hinauf. Hinauf, hinauf, hinauf. Ist kurz dunkel. Ey, das is schon gescheit weit unten. Mir kannten jetzt natürlich also Kurven bauen, weil das ja doch ziemlich lang Stückerl da oben is. Jetzt sagst du, macht ma so. So vielleicht. Und dann macht ma ab da. So geht das. Und da geht's dann irgendwie so auf. Den mal weiterschalten. Ich glaube, das, Alter, okay, mit ganz, das ist immer das Gleiche. Kann da mal was anderes kommen vielleicht? Da sind so viele Linien drin und es gibt immer das Gleiche. Nehmen wir mal das. So. Das. Also, wir gehen mal zwei so auf. Tuck, tuck. Dann geht's eins um. Do ans uffie un do dann widder. Un dann geht's widder ans uffie. Un dann geht's widder ans umme. Do hammer kurz e Fackel her. Ja, zwo Stufen uffie, zwo do umme. Zwo do umme. Un jetzt derfen mer nimmer viel hobben. Derfen mer fast am Ende sei. Ja. So. Un natürlich geht's jetzt so widder zu en halben Berg eini. Jetzt wart mol. Do hammer do e Erde hi. Dann kann mer natürlich, do gehn mer dann natürlich immer weiter so. Mein Gott, des mit der Scheiß. Do hammer sowieso noch weiter ummi müssen. Mache mer do jetzt mol widder zu. Gehn mer noch e bissel in die Richtung. Oh, wart mol, weiter unten. Obwohl. Do gehn mer do so ums Eck. Ohne Erhöhung. So. Genau. 69 oder so müsst mer, gell? Genau, dann hammer do, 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 do. Genau, dann hammer do 65. Dann hammer do dort. Hey, oh, hey. Ganz Zeit. Dann hammer do. Dann gehn mer mol ans uffie. Aber widder so, dass mer do, dann mer mol do e Fackel herstellen, so dass mer do zwo gängen. Genau. Gehn mer nur ans ummi. Dann schaue mer mol. Des is schon gscheit verwinkelt jetzt. Aber jetzt hammer ziemlich eraußen. Un jetzt so, dass mer dann rauskomme. Un im Gegensatz, dass mer dann zu do rauskommen, kenne mer do hinten raus. Ja, schon viel besser. Genau. Mache mer des do hinten zu. So. Mache mer widder Erde. Huch. So. So, so. Natürlich müssen ma das alles dann noch ausbauen. Je nachdem, ob ma jetzt sagen, bauen ma das jetzt aus oanser Tunnel oder aus halt mehrer. Sehen ma ja dann. Hast Spaß da. So. Und dann gehen ma da rüber. Ich würd fast sagen, das tut ma weg. Das war extra Erdinsel auf dem Ding. Dann is da gleich mal schön frei. Und da geht's halt dann gleich ums Eck. Da geht's dann gleich so um. Jetzt müssen ma mal kurz. Oh, jetzt ganze druck ich so mies auf Karten. Und dann tät ich mal sagen, müssen ma erstmal in die Richtung. Einmal da, da einmal. Oder? Der da is. Genau. Gehen ma halt da so ein Ding um. Oder in die andere Richtung. Oder mir fahren mal gleich so ein Ding da um, so ein Schlenkerer. Kann ma natürlich auch machen. Da so ein Schlenkerer. Und dann fahren ma da runter. Fahren ma runter. Dann fahren ma da vierer. Da um. Dann da oben mal herliegen. Ja, sagen ma, fahren ma da gleich ans runter. Da wieder runter. Ich find das so geil. Da geht's ums Eck. Dann fahren ma da ans runter. Da müssen ma ans runterfahren. Jetzt muss ich mal kurz schauen, wo unser Haus is. Wo is unser Turm? Weit weg können ma nimmer sein. Vorn müsst er da eigentlich sein. Ah, ich seh schon so viel. Ich tät mal gern wissen, wie weit dass ma da oben müssen. Mir könnten im Prinzip dann wieder in die Erden rein, weil ma ja dann in den Tunnel müssen, dass ma hinten rein können. Und ich weiß jetzt nicht, ich glaub, mir haben da ziemlich eben gewesen, gell? Mir haben da nicht recht weit oben gegangen bei dem Haus. So, mir haben wieder da. Aber nicht lang. Was ist denn da? Irgendwas drin? Ah ja, stimmt, mir haben ja Diamantspitzhacke. Hallo, guten Tag. Kann ma eigentlich da so einerbauen, gell? Was für Höhe? 65. 65. 65, das is ziemlich da, da kann ma da dann so ein Ding einbauen und tschu, dass ma da so reinkommt. Ja, da haben ma schon ziemlich hoch da oben. Ich weiß ja grad gar nicht, wie weit ma da hinten schon unten haben. Darf auch nimmer allzu weit weg sein von dem Ganzen. Wo is denn? Ich hab so viel Stoaner gesetzt, do muss doch irgendwo mol a Stoa kommen. Ey, immer mit meinem. Also der Ring, der regt mich schon wieder auf. Das hat ma fast schon da. Ich glaub, dass ma da unten irgendwo hin. So, ja. Hä? War das der letzte? Ah, okay. Das war der letzte, wo ich gesetzt hab bis jetzt. Wo hammer da jetzt? Da müssen ma sogar noch ans obi. Da. Auffi, auffi, auffi. Hammer da unten irgendwo 65? Da hammer sogar unter 65, oder? Da hammer unter 65. Da hammer 64. Auf der Höhe müssen ma eini. Und das da. Ja, 304, okay. Schauen ma mol kurz, ob ma so da hinkommen, wo ich hinkommen möcht. Ja, da müssen ma viel weiter rum. Da müssen ma ja irgendwo da sein, oder? Da, wo ich eini möcht. Wo ich die, das irgendwo da, gell? Das is das. 128. Da müssen ma schon viel. Da hammer nix mehr zum Essen dabei, gell? Jetzt gehn ma mol kurz bei uns eini da. Und holen ma uns was zum Essen und außerdem seh ich, dass ma schon wieder voll über der Zeit han. Dann sag ich jetzt schon mol, schön, dass ihr da wart, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre. No? Ach, voll.